Caan ṭha caan chung lawi kan pe ṭhan tu kan Pathian si bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Kan ram nih harnak a ton cuahmah i vawlei cungah kan theih bal lomi lamhla pi ah kan theihmi thawngpang chia hna kan ram chungah kan thei i midang lawng nih hlam an ton lai timi harsatnak inn le lo khangh piaknak te hna bom ruangah meithal kuan ruangah thihnak te hna kan ton cuahmah. Hmun kip ka kip i ralzam mi hna le ngaihchiat tongmi hna hika hmun in nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna ti ka van chim ta ka duh i Hleicen Gospel Ministry International zong nih chawva tampi in pek in harnak a tongmi hna le crusade tuahnak lei in siseh hlei in khuafo lei hna bulhnak ca zongah chawva tampi nan van thawh i nan ṭuan cuahmah mi kan hmuh tikah kan i lawm ti kha van chim ta ka duhmi si. Le lamkaltu hi tutan ah kan i ruahmi si caah lamkaltu dal hlei khatnak kan zoh lai i lamkaltu dal hlei khatnak hi caang 30 tiang a um i dal khat hnu caang khat hnu caang khat in ka chim lai caah rel ti lem lovin a tlangpi ah thlarau baptisma pakhat ti si lai i dal hranak ah khan thlarau pakhat ti kan hrawm i thlarau baptisma pakhat ti kha Pathian bochan in kan hrawm dingmi si lai i thlarau baptisma timi hi kan hrilhfiah ning cio le kan pom ning cu ai dang ngai i a cheu nih cun lam te hna khi thlarau baptisma co hei ti bantuk holh thei lo holh hna thlarau baptisma co mizaw damter khawhnak hna khi thlarau baptisma co tiah ruat i lam ve lo le mizaw hna damter kho ve lomi kha cu thlarau baptisma a co lo Bible ca lawng a thei hei ti nai ruatmi kan tampi tikah Bible nih hin thlarau baptisma ti hi zei dah si Judah mi nih zeitindah an co Jentail mi nih zeitindah an rak co timi zong kha lamkaltu dal hlei khatnak hmangin kan i ruah lai i ka rel colh lai. Lamkaltu dal hlei khatnak caang khat in caang 18 tiang ah hin Peter nih Jerusalem Khrihfabu thawng a thanh hna ti kha ka tarpiak mi si. Le kan bia donghnak ah khan Thlarau baptisma a um hlan ah hin baptisma hi a rak um i baptisma ti sullam cu zeidah a si ti cun lang loin phum ti rak si. Le kuat khat Korin dal hranak ah cun zeidah kan hmuh tiah cun Paul nih ka u le ka nau hna kan pu kan pa a simi an kan hringsortu kan pupa a simi Israel mi hna cungah thil a tlungmi kong kha nan philh nan philh lo awk ka duh ngai. Annih cu kannih ca kan i zohchunh awk an si i annih cu Moses nih khan a rak hruai hna i Moses zultu si awkah annih nih minmei lakah siseh khuadawm lakin khuadawm le minmei lakin siseh rili chungah siseh tipilnak kha an rak in tiah a ṭial. Rili lakah baptisma nak an rak co tiah a ṭial. Le cucu zeidah sullam si tiah cun Israel mi hna kha Kanaan ram an panh i Egypt in an chuah ah khan an hmai ah thihnak tipi sen a um i an hnu ah Faro ralkap nih an van dawi hna. An hmai ah thihnak, an hnu ah thihnak. Cu thihnak chung cun khamh an si khawh nakhnga Pathian nih Israel mi hna kha zeitindah a rak hruai hna tiah cun an hmai ah minmei tom khuadawm in a rak hruai tawn hna. Cu an hmai ah cun chun ah minmei tompi cu a kal i Pathian nih umpi hna. Zan ah meiceu in umpi hna. Cu tikah hmailei kal kho ti lo tiangin an hmai ah thihnak tipisan a um i an hnu ah Faro ralkap nih an van phak hna lai ah khan Moses cu Pathian sinah thla a cam i fak pin a cam i Pathian nih Moses sinah zei a ti? Moses, au lengmang hlah. Ka sinah au lengmang thla cam lengmang hlah. Na mi Israel mi hna khi chim hna. Zeidah nihin ah nan Pathian nih khamhnak nan ca a tuah lai ti kha chim ko hna zai hna hlah seh. Ka tuah dingmi khamhnak hi zoh ko hna seh. Nannih nih zeihmanh nan tuah a hau lai lo. Nan ral cu nan pa Pathian nih an dohpiak hna lai, an khamh hna lai. Nihin ni i nan hmuhmi nan ral hna khi Faro ralkap hna khi zeitik hmanh ah nan hmu ti lai lo tiah Pathian nih cun Moses cu a chimh ti. Cu tikah zeidah a tuah? An hmai i a kalmi minmei tompi kha Pathian nih hnulei ah a thawn i Izipt mi le Israel mi karlak ah minmei tompi a chiah tikah Israel mi hna kha Pathian nih minmei chungah lang loin a phum hna. Cu minmei khuadawm cu Pathian Thiang Thlarau hmuhsaknak a si caah annih nih khuadawm chungah baptisma an co ti cu zei khuadawm chungah lang loin a phum hna i Egypt ralkap nih an hmu kho ti hna lo i thihnak in an luat. Cucu Israel mi hna nih biakam hlun ah baptisma an rak co ning si. Johan a ra i Johan nih nan sual i ngaihchih law ngaihthiam nan si lai tiah a ti i misual ka si kai ngaihchih a timi hna nih an sualnak cu lang loin ti ah a phum tikah ti in baptisma Jesuh ti hlan an rak co. Kannih vialte nih hin vawlei ser hlan in Pathian nih khoika dah baptisma co ding a rak kan timh tiah cun Jesuh Khrih ah. Cucaah Adam i sual i hrinmi vialte Judah um lo Jentail um loin Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte cu a taksa ah a phur i a thihpi hnu ah lang loin thlan ah a vui i sual tel lo thlan nih tei lo thihnak nih tei lo a thawh ṭhan tikah Adam i na sual le ka sual vialte hi khoika dah lang loin phum a si ti ahcun Jesuh Khrih taksa le a thlan ah khin phum a si. Cucaah Jesuh nak i luang thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte tuubul bang na thianter cang i horha bangin a thianter cang ti a hngalmi paoh nih zumhnak i a cohlangmi paoh cu na nunnak ka nunnak na thlarau ka thlarau cu thiang thlarau kha pek i thiang thlarau chungah khumh cucu Efesa dal khat caang 13nak ah khamhnak an phakpi khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zum tikah Pathian fa nan si hmelchunhnak cu nan chungah khan a khumh ti caah cu Khrih thlarau a neimi vialte cu Khrih chungah kan um caah thlarau baptisma a comi kan si. Cucu Pathian fa kan si hmelchunhnak a si. Kha a si ne ahcun zeidah a buai kan van zoh dingmi cu si. Cu chunglei Thiang Thlarau hmelchunhnak cu Judah mi hna nih an cohlan ah Abraham chan in lenglei cuarpar tonnak in an chuah ni in pa paohpaoh nih an i riatnak ni ah cuarpar an i tan caah an i riatnak ni ah cuarpar tan an si i lenglei hmelchunhnak a si i cucu Thiang Thlarau cohlan Israel mi hna kha Pathian thimmi miphun an si ti lenglei hmelchunhnak ah an tuahmi a si caah cucu Judah biaknak i ummi hna Sinai Tlang Moses nawlbia a zul i miphun thiang khun ai ruat i Sabbath ni le lenglei cuarpar tannak i hmelchunhnak kha vankainak ah ai ruatmi hna nih Jentail mi hna nih khamhnak thawngṭha an van co ve an theih tikah Thiang Thlarau an co ve tik zongah khan Jentail mi hna nih chunglei Pathian fa sinak zungzal hmelchunhnak Thiang Thlarau an comi kha pompiak duh loin lenglei cuarpar tannak tuah ve hrimhrim hna seh tiah Khrihfa kha pahnih an um cang. Pahnih kan ti tikah zei? Jesuh taksa a simi cio cio ah khan cuarpar tan a herh peng ko rih a timi le a herh lo timi phu. A hleice in zei? Thiang Thlarau a co cio cio mi ah khan Judah phung a ṭanh tukmi hna, Judah sinak ai uar tukmi hna nih Jentail mi hna zong nih Khrihfa an si ding ahcun an cuarpar i tan hna seh tiah a duh tuan um i Judah phung a zul lomi paoh cu Khrihfa zong siter lo ti phun in Khrihfa sinak kha Judah mi ta ko ah a ruatmi an tampi. Mah cu buainak piahtana cu cang lai. Lamkaltu 11 12 ahcun kha rel lai. Judah peng chung i a ummi lamkaltu hna le unau hna nih khan Jentail mi zong nih Pathian bia kha an cohlan ve ti kha an theih. Cun Peter cu Jerusalem khua i a hung kal ah khan te Jentail mi hna cu an cuarpar i tan hna seh ti a duhmi hna nih khan an rak soi i kha Peter cu Jerusalem a va kal ah khan zei Jentail mi hna cu an tu an cuarpar i tan ve hna seh ti a duhmi hna nih khan an rak soi. Ahodah an soi Peter kha? Zei ruangah? Dal hranak ah cun pei anmah Judah phung nih onh lo ningin Korneliat te inn ah cun va kal in Jentail mi hna sinah va ṭhu dir in rawl a va ei ti kha an theih caah Khrihfa phung thar kha an fiang lo i phung hlun ahcun Judah biaknak cuarpar ai tenmi hna nih cuarpar ten lo Jentail mi hna he hmunkhat ah umṭi i komh hoi rawl ei ṭi kha a duh lo i an biaknak phung nih on lo ti an theih caah Peter zong hi Judah biaknak phung a buar tiah an hruaitu bik Peter hmanh kha an rak soisel e ti. Cuarpar tan lomi Jentail mi hna inn ah na tlung i rawl zong na ei tiah an rak ti. Cucaah Peter nih cun thil umtuning vialte kha tling tein a hramthawk tein a chimh hna. Mah kha khuadawh Jesuh zong Jentail mi hna he rawl a ei ṭi e ti an rak ti lengmang kha si cu. Cucaah Peter nih langhnak kha fiang tein a hmuh caah ralṭha tein a hmuhmi chim cang lai. Zei ruangah Kannih nih kan chimmi Jesuh Khrih thawhṭhannak kong hi ti Judah biaknak Judaism he cawh hlah u ti ve ko lai hi. Judah biaknak phung hlun i kan um lio ah cun cu phung nih cun Judah a thleidan, Jentail a thleidan, tlangbawi a thleidan, tlangbawi lo a thleidan, nu a thleidan, pa a thleidan. Jesuh Khrih nih a dirhmi a hnak thisen in a dirhmi a taksa pum a simi Velngeihnak in a dirhmi thawngṭha Khrihfa ahcun Judah thleidan um lo, Jentail thleidan um lo, Thiang Thlarau pakhat, Thlarau baptisma pakhat co kan si ti hallelujah. Canganak Aa thawh i Joppa khua ah khan thla ka cam i langhnak kha ka hmuh. Puan a nganpi pakhat a kil pali in van in a rung tlakmi he ai lomi thil khi ka hmuh i a pawngah ka pawngah khan a rung dir. A chung kha ṭha tein ka vun zoh i inn zuat saṭhil le ramsa le a lawn in a lawnmi thilnung hna le va kha ka hmuh hna. Cun aw pakhat kha ka theih i, Peter, tho law, that hna law ei hna, tiah a ti. Sihmanhsehlaw kei nih khan kai thawh i, Si hlah Bawipa, thurhhnawmhmi rawl siseh, a thiang lomi rawl siseh, ka kaa chungah a lut bal lo, tiah ka ti. Cu aw nih cun vancung cun a run ka chawnh ṭhan i, Pathian nih a thiang a timi thil paohpaoh cu a thiang lo ah rel hna hlah, tiah a ka ti. Hi thil hi voi thum tiang a um i a donghnak ah cun a ning piin vancung ah khan an run hnuh ṭhan. Cu lio caan thengte ah cun Sisaria khua in ka sinah an rak thlahmi mi pathum hna kha ka tlunnak inn cu an rak an ra phan. Thlarau nih i ṭhuahṭha loin an sin i kal awk kha a ka fial. Hi kan unau paruk hna Joppa khuami hna zong hi ka sinah cun Sisaria khua ah khan an kal ve i kan dihlak in Kornelias inn ah khan kan i ṭhum. Peter nih ka u le ka nau hna ti ka u le ka nau hna Nihin ni ah Jentail inn ah na kal i Jentail hna sinah na ṭhu dir i an inn ah na tlung i Judah phung na buar nan ka timi hi keimah nawl in ka buar a si lo hi. Keimah nih a ṭha ka ti zong a si lo hi. Pathian nih thiangmi le thiang lomi phun an um ti lo ti kha keimah nih ka hngalh khawh nakhnga pa khuai komi thla ka cam lio ah cun pei Pathian nih langhnak cu a ka hmuhter i keimah zong nih a sullam ka theih lo lio ah ka va tlunnak Kornelias zong cu Pathian nih vision a rak hmuhter i langhnak a rak hmuhter i keimah kha an sinah kal i an sinah thawngṭha va chim hnu ah kannih Judah mi hna nih zumhnak in thawngṭha bia kan theih i Thiang Thlarau pakhat kan co bantuk te hin Jentail mi zong nih thlarau baptisma an co i Judah he Jentail he baptisma pakhat thlarau pakhat kan co khawhnak hnga ding caah vulei ser hlan ai tinhmi cu Jesuh a tlinter cang caah thiang lomi phun an um ti lo i an thiang cang ti hngalhternak ah fiang tein a ka hngalhter caah keimah lawng zong ka si lo. Ka nau le na Joppa khua ummi minung paruk zong kan kal i Kornelias inn ah kan va tlung. Mah hihi minung nih kan ṭawn chom i kan tuahmi si lo. Pathian nih fiang tein a ka hngalhter i a ka tuahter. Pathian min thangṭhat siseh. Mah hi na fian lo paoh ahcun holh theih lo, revival, mizaw damternak hrawnghrang a uarmi na si ahcun nangmah uarmi bantuk a uar ve lomi kha piangthar lo le thlarau baptisma nak cang lo ah na ruah peng lai. Nang nih thlarau baptisma na ruah dingmi cu hallelujah voi tampi au te hna thangṭhat i a hlawh i hlawh a zam i zam te hna lawng te kha thlarau baptisma ruat hlah. Ka kha thlarau baptisma si lo. Thlarau ah phum a si cangmi thlarau baptisma a co cangmi hna tu kha Pathian nih Khrihfabu le amah ca ṭhahnem santlai kan si i a rian thiang kan ṭuan khawh nakhnga Pathian tu nih Thiang Thlarau laksawng kha mi cheu cu mizaw damter khawhnak, mi cheu cu thawngṭha chim thiamnak, mi cheu cu mi cawnpiak thiamnak, mi cheu cu neihchiah midang hrawmh khawhnak, mi cheu cu thazaang pek khawhnak ti bantuk kha a dangdang cio in Pathian nih a cheu cu evangelist ah a cheu cu pastor ah laksawng a pekmi hna kha a si. Pastor cu thlarau laksawng a si caah pastor si cu thlarau baptisma a si lo tluk tein holh theih lo zong thlarau baptisma si lo laksawng a si ko. Cucu kan thleidan thiam a hau ngaingai ti kha van chim ka duhmi si. Hi kong ah hin daw Peter zong nih tual ahcun ralṭhatnak a rak nei ve lo le Antioch khua bak ah Paul nih zeiti Antioch khua ah Peter cu zapi hngan te khan ka mawhchiat ti cu zei ruangah hi Khrihfabu rak dirka hin zei zei buainak dah nganpi um ve? Judah biaknak kum thong a rak zul i Judah mi si ai uar tuk i Judah phun a ṭanh tuktu phun ṭanh tampi an um. Judah hmanh ah khan Judah phun ṭanh timi zultu zong a um. James zong hi phun a ṭanh taktak mi Judah biaknak nawlbia a ṭanh taktak mi pa a si. Cucaah zei a ti? Cu tikah Paul nih Antiok khua Peter kha hmaitawn tein ka mawhchiat, zeicahtiah thawngṭha biatak lam kha a zul lo. Zei lam? Cu thawngṭha biatak cu zei? Judah um lo, Jentail um lo, lenglei cuarpar tan a hau lo. Thiang Thlarau baptisma pakhat a co i Thlarau a comi paoh cu chunglei cuarpar tan kan si. Jentail mi nih Cuarpar tan a herh lo, Judah le Jentail thleidan a herh lo tiah ralṭha tein Peter nih chim dingmi kha ti Pathian nih a hngalhter ko na bu in Jeim nih a van thlahmi Judah phung a ṭanh tukmi Jeim nih lamkaltu a van thlahmi hna kha an rat tikah Peter nih a ṭih hna i a ti kha ai phet chem diam a ti kha. An rat hlan ah Jentail mi hna sinah a ṭhuat i rawl a ei. Phun a ṭan tukmi, nawlbia a ṭan tukmi Jeim nih lamkaltu van thlahmi hna hmuh tikah a ṭih i ai phet chem ti. Cu tikah nangmah hruaitu man nih ṭha tein phung cu na zulh lo ahcun tiah Antiok khua ah ka mawhchiat e a timi a si. Mah cu bak cun Peter zong nih minung hmai le lamkaltu dang hna hmai zoh ti loin Judah upa hna zoh ti loin Pathian nih a fialmi rian te kha ralṭha tak an chim ve cang lai. Caang 13nak. Anmah nih cun an inn chungah vancungmi pakhat a rung dir i Joppa khua ah mi hei thlah hna law a min a min tling Simon Peter a simi mipa pakhat kha va au hna seh. Amah nih cun bia an chimh hna lai i cu bia thawng cun khamh nan hmuh lai. Khamhnak nan hmuh lai tiah a chim a chimtu a hmuhnak kha a kan chimh. Cun an sinah bia ka chim tikah khan a hramthawk in kan cungah a hramthawk i kan cungah a rak tlun bantuk te khan an cungah cun Thiang Thlarau kha a tlung ve. Khi tikah kan Bawipa nih Johan nih cun ti in tipilnak a pek hna, sihmanhsehlaw nannih cu Thlarau in tipilnak pek nan si lai tiah a rak timi kha kan lung ah a hung pem. Thlarau si cu. Thlarau baptisma cu zei? Thiang Thlarau co i Thiang Thlarau neih kha. Cucaah Peter nih vision kan hmuh ning tein keimah zong nih ka hmuh ning tein Cornelius zong nih a hmuh ning tein thil cu a hong kal tikah a ti. Keimah lawng zong si loin ka nau le hna he kan va kal i Cornelia te nih cun mi an rak sawm i an inn chungkhat in um i thawngṭha ka van chim tikah zei Pentecost ni i Judah mi hna nih Thiang Thlarau kan co i Thlarau baptisma kan van co bantuk bak khan annih vialte zong nih Thiang Thlarau cu an co tikah Thlarau in tipilnak baptisma pek nan si lai tiah an rak timi kha ka lung ah a hung chuak i ka hung i fiang i kanmah Judah mi nih Thiang Thlarau kan co ve, Thlarau ah phum kan si bantukin annih Jentail mi hna zong nih Thiang Thlarau cu an co i zumhnak hin an sual vialte cu Thiang Thlarau ah phum a si cang i an sual ngaihthiam a si cang i Pathian fa si hmelchunhnak Thiang Thlarau kha an co ve. 17nak. Kannih nih Bawipa Jesuh Khrih kan zumh tikah Pathian nih laksawng a kan pekmi bantuk te kha Jentail mi hna zong Pathian nih a pek ve hna. Hallelujah! Kannih nih zumhnak thawngin Thiang Thlarau kan co i Thlarau ah baptisma kan co bantuk te hin Jentail mi hna zong nih Pathian nih laksawng kha a pek hna i Jentail mi hna zong nih Thlarau cu an co ve i. Cucaah Peter bia te hai dawh tuk ee. Cucaah zeiti? Ahi kei nih hin maw Pathian cu ka doh hnga tiah a ti. Nan duh le ka soi u, nan duh le ka sel u ti. Nan duh le ka thangchiat u. Hi thil ka tuah bia hin kai fiang a ti. Cucaah cun Pathian hmanh nih thleidang loin cuarpar an i tan lo bu in zumhnak in Judah mi hna zong nih cuarpar kan i tan ruangah si loin zumhnak in Thiang Thlarau kan co i kan sual ngaihthiam a si tiah kan chim le cucu Pathian nih Judah mi hna ca lawngah thawngṭha si lo Jerusalem, Judea ram, Samaria ram le vawleicung khuaza ram kip a ti caah cu thawngṭha kan chimnak thawng cun Kornelia te innchungkhar zong nih cuarpar tan lo bu in Thiang Thlarau an co i baptisma an co ahcun maw ahi keimah Peter nih hin maw Pathian cu ka hei dohkalh hnga i Judah Jentail mi na thleidan lo ka va ti hnga. Pathian min thangṭhat siseh. Hihi kan i fiang lo le dah bu khat le bu khat zong kan i soisel le kan i thleidang le mithi bu e kan vai ti khuache bu e kan vai ti pakhat le pakhat hell ah kan i thla. Zei ruangah? Thiang Thlarau ah baptisma pakhat kan co ti kan fian lo caah a si. Jesuh min i tipil i nei lo ai sai lo. Oneness ai sai lo, Trinity ai sai lo. Thiang Thlarau a co i a hmelchunhmi vialte kha Thlarau in baptisma pakhat a comi kan si. Ahi keimah Peter nih hin maw ti? Arkhuan hlan hi voi thum a hlawmi nih hin maw? Vel ngeihnak in a ka kawh ṭhan i Thiang Thlarau thawngin kham a simi nih hin maw? A cu Pathian cu ka va doh kal lai. Pathian min thangṭhat siseh. Dal thumnak zong dal linak zong ti cang kha. Cucaah kan hmuhmi le kan theihmi chim lo le phuang lo kan um kho lo. Minung bia cu ma kan ngaih deuh lai Pathian bia an ti cangmi si. Cu bia cu an theih tikah an soinak cun an ngol i Pathian kha an thangṭhat i Pathian nih Jentail mi hna zong i ngaihchih i nun awkah caan ṭha kha a pek ve hna tiah an ti. Peter bia theitu tampi nih an zumh. Sihmanhsehlaw hi buainak hi a chuak a chuak thluahmah rih lai. Zeitiang dah chuak lai? Khrihfa an hong karh chuahmah tikah Paul cu Barnabas cu Pathian nih Jentail mi hna sinah thawngṭha chim a thim caah Jentail ram cuarpar tan lomi ram ah thawngṭha an va chim thluahmah lai i Jesuh Khrih a zumtu Khrihfa an hung karh thluahmah lai i kha Khrihfa khan miphun zeizat a um cang lai. Chuahka tein cuarpar ai tanmi Judah phung a zulmi le cuarpar tan le tan lo a thei ve lomi zumhnak in Khrihfa a hung i cangmi Jentail mi an i cawh tikah cuarpar tan le tan lo hmun khat ah Khrihfa si kha Judah mi cheukhat nih duh loin Jentail mi hna nih an cuarpar i tan hna seh tiah thih ṭanh in a ṭanh min um ve lai. Cucu Paul nih thih ngam in a doh, a doh ve dingmi cu a si. Hleikuanak. Antiok khua Khrihfabu. Stephen an thah hnu i hremnak a hung chuakmi nih khan zumtu hna cu a kenkip lo ah a ṭhek dih hna. A cheu cu Fornisia le Cyprus le Antiok tiang khan an kal i bia cu Judah mi lawng kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw zumtu a cheu Cyprus ram in rammi le Sairin mi hna cu Antiok khua ah khan an kal i Jentail mi zong kha thawng cu an thanh hna i Bawipa Jesuh kong thawngṭha kha an chimh hna. Bawipa ṭhawnnak kha an sinah a um i mi tampi nih an zumh i Bawipa lei ah khan an i mer. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian nih hremnak Jerusalem ah karhter. Stephen lung in an cheh hnu ah Jerusalem ah chuahtak cang law Jerusalem um awk ṭhalo tiin hremnak a karh caah zumtu dihlak an i ṭhek i a cheu nih Phoenicia, Cyprus ah Antioch ah an kal cio hna i a cheu kha Caesarea ah Cyrene ah khaka lei a kalmi cheu nih khan Phoenicia le kalmi Cyprus le kalmi nih khan Judah mi hna an i pumhnak lawngah an va kal. Cu ahcun thawngṭha kha an va chimh. A cheu nih Jentail mi hna sinah an va kal. Thawngṭha kha an chimh. Zei thawngṭha? Bawipa Jesuh kong thawngṭha. Zeidah si? Mi vialte kan sual man thihnak ding caah Jesuh a thi. Anak luangmi thisen in Jesuh a zummi paoh cu zungzal sual ngaihthiamnak an co lai tiah thawngṭha cu an va chimh hna tikah an rak zum i an rak cohlan tikah Bawipa lei ah khan an i mer i Khrihfa zumhnak kha a karh chin lengmang cang i minung an tam chin lengmang cang e. Cu thawng cu Jerusalem khua i a ummi Khrihfabu sinah a hung phan i cucaah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah. Kha Jerusalem lawngah si loin Jentail mi hna umnak ram ah siseh, hmun dang ka dangdang ah a ummi Khrihfa mi hna sinah siseh, thawngṭha cu a karh i Khrihfa kan karh chin lengmang tikah an ti. Zeizong siseh law tiah Barnabas cu Jerusalem i a ummi Khrihfa mi hna nih khan Khrihfabu sinah a hung than tikah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah e ti. A va phak i zeitluk in dah Pathian nih annih kha thluachuahnak a pek hna ti kha a hmuh tikah a lung ai lawm i annih cu an dihlak tein Bawipa cu an lungthin a dih umnak in i tlaih awk le an sinah zumh awk tlak tein um awk kha a forh hna e. Ka u le ka nau hna, hi thil nan tonmi hi minung ṭawn chommi zong a si lo i lenglei in a rami ṭhawnnak zong a si lo i vulei ser hlan in Pathian tinhmi a si caah kannih nih kan chimmi cu Jesuh kan zumhmi Jesuh Khrih kan ca a thi i kan ca a tho ṭhan i a thisen kan sual ngaihdamnak ca a si i kan chungah Thiang Thlarau in a nungmi zumhnak hi fek tein i tlaih zungzal u law a ca zumh awk tlak tein um u law Khrihfa sinak ah hin thazaang chuah in ṭang chin lengmang ko u tiah zumtu thar hna cu Barnabas nih khan Barnabas nih khan thazaang a va pek hna e ti. Barnabas cu mi ṭha a si. Thiang Thlarau le zumhnak in a khatmi a si. Cun mi tampi nih Bawipa cu an zumh. Barnabas cu zumhnak ai fiang. Thiang Thlarau in a khat. Cu tikah amah hmang cun amah hmang zongin lamkaltu dang hna hmang zongin mi tampi nih Jesuh cu an zum i Khrihfa cu an karh e. Cun Barnabas cu Tarsas khua ah khan a va kal i Saul kha a va kawl. A hmuh tikah Antiok khua ah khan a ratpi i kum khat chung kha Khrihfabu chungmi hna he khan an i pum i mi tampi kha an cawnpiak hna. Antiok khua ah hin pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu. Jerusalem ah si lo hi. Cucaah Khrihfa timi hna hi kanmah tein kan i sakmi si lo cu. Cucaah Barnabas nih zeidah a theih? Saul cu Pathian nih a thlen bak i a kawh bak i a hleice tein special in Jentail mi hna kha Jesuh Khrih chungah hruai dingin a thimmi a si ti kha a hngalh caah Tarsas khua ah cun a va kal i Saul cu a va kawh ti. Cu tikah Antioch ah a hruai i kum khat chung bak Khrihfa mi hna sinah khan pawl cu an um i thazaang kha a pek i thawngṭha cu he tiah an chim. Cuka cun pei Khrihfa mi hna hmun khat ah ai bu ai pum mi hna cu mi zei ko me an si, an karh chin lengmang ko ve, zei bu dah an si an ti hna tikah Jesuh Khrih nun a zul i Jesuh Khrih keneh a zul i Jesuh Khrih cawnpiaknak a zummi hna tiah Khrihfa tiah kawh an rak si cu ti. 27nak Cu lio hrawng ah cun Jerusalem in Antioch ah khan profet tlawmpal an va kal i an lak i pakhat a min Akapas an timi kha a dir i vawlei cung dihlak ah mangṭam a fak ngaimi a tlung lai tiah thlarau ṭhawnnak thawngin a rak chimchung. Cu mangṭam cu Klaudias siangpahrang a si lioah khan a tlung. Zul, zultu pawl nih khan anmah le an ti khawh tawk cio ah Judah ram i a ummi unau pawl bawmhnak pek awkah khan an i ceih. Cuticun an tuah i tangka cu Khrihfa upa hna sinah khan Barnabas le Saul kut in an kuat. Ka nolh ṭhan dih lai. Khrihfa a rak dir ka ah hin zumtu hna an i dawtnak cu zei bik in dah a langh tiah cun sifak i bawmhnak, harnak i bawmhnak, cucaah profet nih a chim bantuk in Agabus an timi kha a dir i vawleicung dihlak ah mangṭam a fak ngaingai a tlung lai tiah a ti. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in a phuanmi a si caah a phuan hnu ah a ti. Mangṭam cu Klaudius siangpahrang a si lio ah khan a tlung. Cu tikah hmunkip kakip i ummi zumtu misifak harsa vialte kha Khrihfabu nih ai tinh cemmi neihchiah i hrawmh kha. Cucaah harnak a tuarmi hna bawmhnak ah chawva cu an khol i cuticun Barnabas le Saul kha kut ah an kuat ee. Nihin ni zong kan ram buainak ruangah ralzaam tampi an um. Bawmhhau tampi kan um. Neihchiah i hrawm caan si. To sawsawh caan a si lo. Hi Khrihfa kan sinak a muru bik a si. Kan herh lio taktak ah kan i bawmhmi hi dawt taktak cu a si. Kha 12nak ka lan lai. Cucaah cun mangṭam a karh paoh zong le Khrihfa an i dawt zia langhnak dingah cang ko. Hremnak a karh paoh zong le thawngṭha a karh deuhnak dingah Pathian nih a hman ve ko. Hi caan lio hrawng ah hin Siangpahrang Herod nih Khrihfabu chungmi cheukhat kha a hrem hna. Johan unau Jeim kha vainam in a thahter hna i hi nih hin Judah mi kha an lung a lawmhter hna ti kha a hmuh tikah Peter zong kha a tlaihter fawn hna. Mah hihi thilnu phulh lo changreu puai lioah khan a si. Peter cu an tlaih hnuah thong ah khan an thlak i ralkap bu li nih an cawngh. Bu khat ah cun ralkap pali lengmang an um. Herod nih ai timh ning ah cun Lanhtak puai dih in zapi hmaiah bia ka ceih te lai ti a si. Cucaah Peter cu thong chungah khan a chiah ko. Asinain Khrihfabu chungmi hna nih cun a caah khan thla fak piin an cam ti. Herod hi Jesuh bak nih Herod thilnu i ralring u ti tiang a rak chimmi si. Pathian zei ah a rel lo i zeidah ai timh cem tiah cun minung lunglawmhter. A ukmi hna Judah mi hna zong an lunglawmhter. Pathian le thian lo ruat lo. Mi nih ka uar hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh tiah mi lunglawmhnak lawnglawng kawl ai timmi a si caah zeidah a tuah tiah cun Khrihfa hrem hna i Judah unau Johan unau Jeim kha vainam in a thahter hna. Khrihfa a rem lomi Khrihfa a dohmi hna nih Jeim kha Herod nih a thah tikah cu nih cun Khrihfa a huami hna Judah mi hna lung kha a lawmhter ngaingai tikah e an i lawm tuk hi te an hruaitu cem a simi Peter chinchin ka thah ahcun Judah mi nih an ka uar tuk lai i an ka thangṭhat lai i an ka conglawmh lai tiah minung lungton duh bak ah amah he zeihmanh ai pehtlai lomi amah zong a doh lomi lamkaltu Jeim a thahnak nih khan a thahter hna hna nih a lung a ton caah Peter cu thah a timh ti. Cucaah cun a tlaih i Lanhtak puai lio kha si lai caah thong chungah khumhter hna i Lanhtak puai dih in ka thah te lai ti ai tim e. Cucaah lamkaltu 12 nak ah hin hremnak a tam chinchin. Zei ruangah dah hremnak hi a tam tawn tiah cun hremnak a tam i harnak a tam paoh le zumtu thlacamnak hmual a karh. Hallelujah. Hremnak a tam paoh le cu hremnak harnak hmang cun thawngṭha bia a karh ve tawn. Martar thimi an tam deuh paoh le martar hna thisen nih hmual nei deuh in Pathian ram kha a kauhter ve tawn. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun Peter cu ka thah lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih an hruaitu a simi Peter kha Herod nih a thah lai ti an phak caah fak piin thla an rak cam ve i sual a nei lomi tha timnak hmangin zumtu hna thlacam lungthawhnak ṭhawnnak a pek ve hna tikah Pathian sunparnak cu hmuh khawh tongh khawh bakin an sinah ai lang ee. Herod nih zapi hmaiah ka chuahpi cang lai tiah a timi caan a phak. Lai zan ah khan Peter cu ralvengtu ralkap pahnih hna karlak ah khan a it. Thirhri pahnih in an hren i thonginn kutka cu ralvengtu nih an congh. Chikkhatte ah khin Bawipa vancungmi pakhat kha khika ah cun a hung dir i thonginn chung cu a ceu. Vancungmi nih cun Peter cu a liang in a hninh i a ṭhangh. Khulrang in tho tuah, tiah a ti. Hmakhatte ah Peter kut cun thirhri cu an tla. Cun vancungmi nih cun a thawh i, Na taisawm i sawmh law na kedan i danh tuah, tiah a ti. Peter nih cu bantuk cun a tuah i vancungmi nih cun na puan kha i aih law hung ka zul, tiah a ti. Peter nih cun thonginn lengah khan a hei zulh. Asinain vancungmi nih a tuahmi cu a taktak a si rua ti awk a hngal lo. Langhnak ka hmu rua tiah a ruah. Hremnak a karh deuhdeuh. Siangpahrang ṭhalo hna nih mipi lungton duh ah mi lungton duh ah sualnak a nei lomi tha an timh deuhdeuh hna. Thlacamnak thazaang karh deuhdeuh ve. Pathian khuaruah hamter deuh ai phuang deuhdeuh ve. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun Peter thong i a luatnak tal hin Herod zong nih hin sual nei lo pa tha ka timhmi hi Pathian nih pei a umpi hi tiah Herod zong hi Pathian sinah kir selaw Pathian nih ngaihthiam ko lai. A kir duh fam lo cu te. Zeidah thon te lai a tang rel lai. Mah cu bak cun Peter sin i khuaruahhar a tuahmi le bang hi cu amah Peter hmanh i dawh vision ka hmuh te ai ruah cu. Ralvengtu hna umnak hmasa bik le a pahnihnak kha an hei lonh i khuachung vung lanh lai thir kutka kha an phan. Kutka cu amah tein a rak i hung i annih cu an chuak. Lam kha an vun zul i vancungmi nih khan Peter cu duak tiah a kaltak. Mah cu bak cun Peter nih ka mang a si ṭung lo. Vision a si ṭung lo. Pathian nih pei khuaruahhar taktak in hmuh khawh tong khawh in nan sinah ṭih hlah u, Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan umpi hna lai a timi kha vancungmi hmangin a ka umpi hi ti kha Peter nih cun a hngalh e. Khi tikah Peter cu a lung a hung fim i atu cu hihi a hmaan tiah ka hngalh cang. Bawipa nih a vancungmi kha a run thlah i Herod kut chung le Judah mi nih ka cungah an i ruahchihmi vialte chungin a ka kham tiah a ti. Thil umtuning kha a hung fian tikah John Marka nu Mary inn ah khan a va kal. Khika cun mi tampi kha an rak i pum i thla an rak cam. Peter nih inn lenglei innka kha a vun kingh i an sinum nu Rhoda an timi nih hun awkah a va kal. Peter aw si ti kha a hngalh tikah a lung ai lawm tuk i innka cu hung loin a kir i Peter kha lengah a dir ko tiah a chimh hna. Na molh tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw a si hrimhrim ko tiah a ti peng hna tak tikah khan a vancungmi a si lai an ti. Khuaruahhar taktak si hi. Bawipa Peter cu na ṭhawnnak in luatter ko law, khamh ko law, thihter rih hlah law, misual mi hna Herod chungin khamh law tiah an cam le lungthin tak an cam ko. An cam ning bantuk Pathian nih a luatter le an zum lo le mui mui thla sala ti an ruah ko. Asinain cu lio ah cun Peter nih cun innka cu a kingh lengmang ko. Annih nih an va hun i amah cu an hmuh tikah an khuaruah a har. Dai tein um u tiah a kut in a hmuhsak hna i Bawipa nih zeitindah thonginn chungin a chuahnak kha a chimh hna. Mah hihi Jeim le kan unau dang hna kha va chim hna u tiah a ti hna i kaa dang ah a kaltak hna. Cun zinglei a hung si tikah khan Peter nih Peter hi zeitindah zei nih dah a ti hnga tiin a ralvengtu hna cu awlokchong in an i tuai. Herod nih kawl u tiah a ti hna sihmanhsehlaw an hmu kho lo. Cucaah ralvengtu pawl cu bia an i hal bia nan hal hna lai i nan thah hna lai tiah a ti. Cu hnu ah cun Herod cu Judea ram khan a vung kal i Caesarea khua ah khan caan tlawmpal a vung um. Cu tikah ralvengtu hna nih Peter cu an luatter tiah Herod nih ai tinhmi tlam a tlin ti lo tikah ralvengtu hna zong ve zong an thah hna lai tiah a ti. Hi tikah Pathian nih khuaruahharnak hmangin Herod zong a hmuhter nan a zumh lo caah Herod cung zongah zeidah a tlung timi kan lai. Cangkulnak Herod cu Ṭiar le Sidon mi hna cungah khan a thin a hung ngaingai caah cu hna nih cun a bu in amah cu ton awkah a sinah khan an va kal. A hmasa bik ah siangpahrang inn uktu Balastrat kha amah lei anmah lei ṭang dingin an i sawm. Cun Herod sinah cun an va kal i i rem ko u sih tiah an va nawl. Zei ruangah siangpahrang he thinhunter cu a ṭha lo i rem ko u sih. Zei ruangah remnak kawl an duh ve? An eimi le an dinmi fang vialte cu amah uknak sin a rami si ti kha an hngalh ti. Zeicahtiah an rawl laknak cu Herod siangpahrang ram hin a si. An i tinhmi ni ah Herod cu siangpahrang thuam khan ai thuam i a bawi ṭhutdan cung khan a ṭhu i mi zapi sinah cun bia a chim. Amah a dohtu hna nih remnak ser an timh tikah an i tinhmi ni ah cun a ti. Ai thuam ciammam i mi lungton ai timmi Pathian zei ah a rel lomi sunparnak a kawlmi nih cun nan thei maw, keimah na cu nan van ka doh tim ve, nan hei ka ral tim ve, keimah lo ngai ah cun nan um kho lo hi tiah phorhlaw ngai in thuam ai thuam i mizapi sinah cun biachim a van i thok. Zei bia dah a chim, ngai hmanh u. Bia a chimtu hi minung a si lo kha, a bia hi mak bak. Bia a chimtu hi minung a si lo, Pathian a si tiah an au. Herod nih Pathian kha upatnak a pek lo caah Bawipa vancungmi nih cikhat te ah a von tuk. Amah cu tholung nih an ei i a thi. Thi vialte lakah a mak cemmi cu hi pa thih hi a si. Mi lungton lawng i ruah i Pathian zei rel lo, Thiang Thlarau zeihmanh rel lo i sual nei lomi hna mi lunglawmhter duh ruangah thisen luan zei ah a poi lomi kha Pathian vancungmi nih chikkhat te a tuk le a thi ti lo tholung bak nih an ei i thi ti. Pathian bia cu a karh i a ṭhang chin lengmang. Barnabas le Saul nih khan an rian cu an lim i Jerusalem in an kir i Marka kha an i kalpi. Mah hi bak hin Judah um lo, Jentail um lo, Thiang Thlarau pakhat kha an co tikah cu Thlarau co cu Thiang Thlarau baptisma co cu chunglei cuarpar tan a si caah Paul le Silas lebang nih cun thih ngamh bak in Jentail mi hna caah lenglei cuarpar tan a hau lo tiah thih ngamh bakin an doh cang lai. Zeiruangah phunghlun vialte a dih i phungthar nawlbia hlun a dih i nawlbia thar cucaah Pathian nih Judah Jentail thleidang loin Thiang Thlarau a zummi paoh a kan pek i cu Thlarau a comi paoh cu Thlarau baptisma pakhat a cotu kan si i kan rian lian ngan bik cu Jesuh Khrih nih a kan khamh cangnak le khamhnak thawngṭha kha miphun thleidang lo tein vulei cung khua zaram kip ah chim kha Bawipa nih a kan fialmi Thiang Thlarau a kan pek chan Thiang Thlarau laksawng kan pek chan si e. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Baptisma pakhat, zumhnak pakhat, ruahchannak pakhat, Bawi pakhat tangah rian a ṭuantu kan si khawhnak hnga ding caah Judah Jentail thleidang loin a zummi vialte khamh kan si nakhnga neihchun fapa uilemna kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in a kan kham kan tlanh ṭhantu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah kan chungah a kan hmelchunh i Thiang Thlarau a kan baptisma hnu ah Thiang Thlarau laksawng a kan pe tawntu biatak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.